Ico gikorwa co gushira mu ngiro ingingo umugwi CVR wafashe ku matati y'itongo yashikirijwe abari bafitaniye amatati ku igenekerezo rya 5 Rusama mwaka wa 2026, aho Nzirorera Alex yaburanya komine Tangara n'abenegihugu Rurerekana Janvier, Kavabuha Bernard, Kavuyimboja Sinkomeza, Senibade Bayizere Charles, Ntiganzwa Deo, Coyitungiye Emmanuel. Abo benegihugu na komine Tangara akaba aribo umugwi CVR washikirije, kuko Nzirorera Alex yashaka kunyaga yahebujwe. Leya Pascal Zinzigamasabo, munyamabanga w'umugwi CVR, yashikirije ko uyu munsi w'igenekerezo rya 17 Myandagaro umwaka wa 2026 umugwi CVR washikije ku mugaragaro ingingo zafashwe n'uwo mugwi, agatanga impanuro ko umutekano udashobora gutsimbatara mu gihe hari abantu bakiri mu vy'abandi. Aha rero uyu munsi twari tuje kubashikiriza ku mugaragaro izi ngingo, mwumve ko umwe umwe wese ashikiriye ikibanza yari asanzwe arimwo. Twagomba kubabwira yuko umutekano w'igihugu ntushobora gutsimbatara mu gihe hariho abantu bakirondera kwicara mu by'abandi, cyangwa mu gihe hariho abantu baguma bashaka kudurumbanya abandi. Twumve yuko umutekano w'igihugu cyacu uzotsimbatara, ukunywana gutsimbatare, mu gihe umwe umwe wese azoba yubahirijwe mu bintu vyiwe. Twige rero kubahana, twige kubaha iby'abandi, twige no kuvyubahiriza. Akaba yasavye abakomorewe guhindura isura y'ico kibanza mu ntumbero yo kujana n'imbona kazoza y'igihugu. Ubu igihugu kiri mu ntumbero imbona kazoza ivuga yuko mu 2040 Uburundi buzoba ari igihugu cifashe, mu 2060 Uburundi bukaba ari igihugu giteye imbere. None rero mwebwe mushikirijwe uyu munsi, ahantu mugiye gushikirizwa mwari musanzwe muriko murahakorera n'ivyo, mugabo nimuce mugira inguvu hahindura isura y'igihugu giteye imbere, kiriko kiraja muri iyo nzira yo gutera imbere. Umwe umwe wese kubimwerekeye, murabe mugire inguvu. Umunyamabanga ajejwe amategeko mu biro vya buramatari w'intara ya Butanyerera, Siriyake niko yagize, nk'intumwa ya buramatari wa Butanyerera, yahamagariye abenegihugu kumvikana mu gihe bafitaniye amatati batarinze kwitura uyo mugwi. Nayo umusitanteri wa komine Tangara, Ndikuryayo Jean Pierre, ku izina ry'abakomorewe, yasavye abavuka komine kwirinda kwama mu matati, bavugane ukuri, umwe wese abe mu vyiwe, kuko ukuri kuzama gutsinda. Ibikorwa nk'ivyo no mu ntara ya Buhumuza vyabaye, aho umugwi wo gutohoza ukuri no kunywanisha abarundi CVR washize mu ngiro ingingo zavuye mu matohoza y'uwo mugwi ku matati y'amatongo n'ayandi matungo vyanyazwe mu bihe vyakahise vyashikiye Uburundi, zikamenyeshwa abari bafitaniye ayo matati ku igenekerezo rya 7 Rusama mwaka wa 2026.